Sosiedade sivíl husi Myanmar hasoru Provedoria Direitu Umanu no Justisa hodi ko'alia kona-ba baze legál sira ne'ebé uza atu halo denúnsia iha Autoridade Judisiál Timor-Leste. Myanmar Accountability Project no organizasaun direitu umanu husi estadu Chin, Myanmar, ne'ebé akompaña husi advogadu José Teixeira, kuarta loraik ne'e, hasoru malu ho Provedoria Direitu Umanu no Justisa. Provedór Provedoria Direitu Umanu no Justisa, Virgílio Guterres, la mukan hateten, iha sorumutu ne'e, advogadu Myanmar Accountability Project no organizasaun direitu umanu estadu Chin, Myanmar, esplika kona-ba sira-nia problema ne'ebé akontese iha Myanmar, no mós esplika ba PDHJ kona-ba baze legál sira ne'ebé uza hodi halo denúnsia iha Timor-Leste. Ohin sira mai ne'e, sira mai esplika de'it ba PDHJ kona-ba prosesu ne'e. Sira esplika de'it kona-ba prosesu ne'e, i mós advogadu sira, señór Teixeira, señór Nuno, mós esplika kona-ba mais ou menus baze legál sira ne'ebé ke ita uza nu'udar referénsia atu halo denúnsia ne'e iha ne'e. Husi parte ami-nian, ohin ami fahe de'it katak tanba provedór la iha podér judisiáriu atu hola desizaun ruma, maibé provedór iha kompeténsia atu halo supervizaun i mós halo advokasia iha nivel rejionál, liuliu tanba PDHJ ne'e membru plataforma ka ou fórum rejionál ASEAN nian, ba Instituisaun Nasionál Direitus Umanus nian, entaun bele kontinua komunika ka fó-hatene preokupasaun sira ne'ebé ke mai husi organizasaun sosiedade sivíl, organizasaun internasionál sira ne'ebé ke luta hodi defende direitus umanus iha Myanmar, no mós luta ba demokrasia iha Myanmar. Ida-ne'e buat ne'ebé ke provedór halo tiha ona, ba iha enkontru iha Jakarta, iha Filipinas, iha Malázia, provedór iha intervensaun ami ko'alia beibeik, tanba ezijénsia ne'e mai husi ne'ebá. Portantu, ida-ne'e ohin ami komunika ho sira katak buat ne'ebé ami bele hala'o. Agora, ita hein, ami husu de'it dehan se iha prosesu ne'e ba iha nesesidade ruma atu provedór envolve iha prosesu, fó informasaun ruma, ami prontu. Antes ne'e, instituisaun rua ne'e hato'o ona keixa ba Ministériu Públiku hasoru Junta Militár Myanmar. Tanba alegadamente iha atake ne'e, Junta Militár Myanmar sira halo asaun hanesan krime omisídiu hasoru labarik ki'ik no feto sira ne'ebé ho kondisaun grávida no prátika violasaun seksuál hasoru feto sira. Tuir dadus husi Organizasaun Direitu Umanu Chin Myanmar, husi fulan Jullu tinan 2022, Junta Militár hala'o ona atake aéreu dokumentu hamutuk 1000 iha estadu Chin, uma liu 4600 mak hetan destruisaun husi atake aéreu, hamate ema sivíl na'in 478, inklui feto 91 no labarik 79, no mós harahun ospitál 19, eskola 25, edifísiu relijiozu 127, inklui igreja 78. Jacinto Fuca, Santina Jesus, GMN.